mene mwinu simulagwanani nawo ndinali ndinagonana nawo kai ndinali ndinagonana nawo zinayamba bwanje kuti mugonani chifukwa mwina pepo munadumphato munangofikira kwa ana siku lomwe ndinawavomeralo siku lomwe ndinawavomera panangodusa wiki moza kunazo kuti ndikufuna wendini tikumane ndeti nazakumana siku limene tinakumana ku Bangwe tinakumana ku Bangwe kumano nda iwala zinake kuti analemba chani koma tinakumana kumeneko zathu zinatheka bwino after pamene popo pamene amanduza matinka mwati anawo ndendi kuti ndepena pachena zafusa ndikunazo kuti kodi anawa mukakhala kuti mwapanga choncho ndiye kuti anawa sogolo likhala lotani akuti anawa amene watungati tagona ndi mwana kuyuza chimene chocho kupitisa kwa sing'anga business zathu ndikumaita zokuti mwana ameneyo sazabereka paka na moyo waje onse ndikuti pamenepo ndi simunaphe pamenepo tumwaphalo anzano sazakalini mwana moti anzano azivutika moyo wawo onse inu wanawo azikubweresirani ndama nyumba mwanu zona zimenezo alefe ndi zomwe tikutani tikupanga pakali pano iwenso uzipanga zomwezo akazanga zipanga zomwezo iweyo ndi ine ndi akazanga chatu chizikhala chimozi koma akazanga samaziwa kuti ndi iweyo iweyo koma uziwa kuti feti lanthu atatu zathu ndi zimozi ndata ndemwe atakazana pita kubala okay chabwino panga nimene matani mumapangira ine ndili pano kanitenga matenda kasintenga matenda zonse zindi inuyo ala usadandaule china chonse yayi ife tona kuti panga bwanji ndaroki akazawaja anapita mpaka na kubala amanduza china chonse amanduza anapita kubala anapita chamma pa 10 mamawa kubala kwaja anapita kulunzu anabuka lumu yawo ndima wagwa anthu anayamba kubwera sopano anandimbira funa kunozo kuti chama sana onsewu sanapeze wina aliyense koma chamma 5 kumapitoko anapezeka kuti anthu abwera ndi apapa ndoti no agona ndi akulu awiri ndiye kwasala tipeze swana chifukwa akulu sali ni mphamvu kweni ndiye feso tikufunana nikuti okay chabwino apanga nimene matani mmapangira ndiye anatelo njija anagona ndi anaja ana awiri akulu so awiri banda kuja anandimbira ise apa ndi Zaida hata apapa agonaso ndi ana awiri ndiye kutero kwa papa ndoti mama wa kwambiri tilawirira tipita kwa doctor wathu ku Phalombe ainakeo kumulemekeza sinangaoyo amati doctor tipita kwa doctor ku Phalombe ndikanthuko modelo kuti mukupita kumene kwali ndapo chine chosimene tingenderi kutani tikuza kutoko iweso uzadusaso mutu uzadusaso mmene mukutoko anjira koko apeza ku transport iweso transport sungepeze mukweka Phalombe kutali uzenda sonjera zake ziti zimenezo ndatawo chabwino okay kuti akagona ndi anawa azipereka kanga chipe paka kakweni transport ndi atenge zinthuzi apite kwa doctor ndi apweteke bwino ana ndi anapita kwa doctor anakhalako 3 days yawo ndi nafuza kuti 3 days simunabwere akuti phone amazemba akazi awo kumeneko kupita kuseri kumaka ndimbira phone ndikuti mumuja kuti kuloko unokusati tiliko tokha tiko anthu ambiri usati masewera ndati bwanji mukugwira chibalodo mwasokoneza pena paja anthu pakali pana mukusokoneza zinthu mukumapita mwakagwira zibalo ale usati kugwira zibalo kula anthu kunochuluka mwachisanzo kunokula bambo enake anamba zimene zali mnyamata ipo chomwe anasankha ndi zigayo ndi zigayo usati masewera ndiye panopa akula sopano atha chisika ndi chinyamata chonse chatha ndi apapa amutenga mzukulu wawo akufuna alowese magazi mwamene yoyo iwo akula basi afuna azisiye moti nawonso anafika siku mwe tinatani tinafika tonse tikuswelera limodzi kutoko kwa papa singangefe sitinamufikire akuthandiza anthu ena kutoko ife yonso tikulenga kuti tili pa nambala chakuti ndikuti okay chabwino ndiye anapeza kuti anthu ajaza athekera anabwera anandimbira pano ndizikuyenda sopano ndati bwanje apa ndi ulwero ndi aizatusa china chonse sichinabwerere ndati kotero kuti umuna uja mmautenga uja ndoti chifukwa cha gena niwe kuyenda konseko chifukwa cha umunawo ali zinthu zikuyenda chifukwa cha zimenezi ndati apa ndi ife ndititenga matenda basi isi utenga matenda wendini tizimvana basi iweyo uwope umphawi osati uwope matenda iyayo kugona napete mwasiya apapa zasika kai ndikuti okay chabwino tiziyang'ana inuyo ndiye pamene paja takhala ndiye akuti so sijazi zatambapo chifukwa zimafunika ngati wagona naye mwezi uno usati supa kananso mwezi omwe uduse wina wonso iyayi ndiwoti azifunika be wina kuti azigona naye
zilibe kuti kugona kena kausiya iyayi ndizoti azigona ne mwina pamwezi kawiri kapena katatu kopanda kupanga zimenezo ilo waso panseso yani business iyo kuti zikwera uzipanga ya uzipanga panga ndiye kuti kwa papaso zijaziso zikutha mphamvu ndi tandipase namba leja yaka mwana unagona naye kosirizira kacha bwanji kamene kacha ndikuti inetu basi mwana mije ndinamuona kuti ndikopoira sindikufuna so kugona naye ndiye namba yake ndinayitaya mufoni mwanga akuti somafuna mine kutaya manamba auze asunga ndiye namba imeja ndikuifuna ndopanga bwanji ndiye ndikuti adikirani sande ndikatuluka ndikamupeza ndosasowa sande ndinatuluka ndinamupeza ndinamuita naye seji tabwera abwera ndikuti namba yako jena nditayika ndipasa andipasa abambo aja ndatumizira basi pamene wajampanga hai wagweramu amba ukambena pati kena kwa Musa ine ndi ndizaka anamuza kuti andizaka 31 mwana uja wavomera pati ifeso timafuna zimenezo anamuza akazaowa abambo aja palongona abambo mafusirira akazawo so mamuza ndikufuna ndizaka 31 mwana uja so ife timafuna zili timafuna zimenezo ndere pange bwanje kuliri kumane upeza yindi longo namba mumakhala kuti kubangu ineso kubangu ndere kumane bwanje kumane mulimbi nthawi yakuti akuti anthu aja anapezeka kuti anakumana muti mulimbimo amayi anachoka mpiri pa business yawo nyamata sonesa anachoka mulimbimo kumajumbo anakumana atengerana kumalo kuochezera anthu apo ulendo anakalo ati muchinyumba china chake mkatimu muli chinyumba china chake mmene muli sajichule ni town mmomo panapezeka kuti anthu aja anakathana kumene kuja anathana auza akazawo aja pano patu ndathana naye mwana uja kumanda masana ndipase yayi bwanja kuti atanditumizira ndi abambo aja sana ndimbira fona ya mwana uja basi anthu aja athana zinthu zaenda ndiye apati sana apasikina kalikose ndi nauza kuti yayi musadandole mesa mufuna munawo ali ati kufuna muno ndati basi vuto palibe simbati mufuna muno muziphana nzanu aliye nkhani zimene zinati ndi musadandole za ndrama inyanya nanga mumuphe munthu mutengeso ndramazo musadandole zimene zisiyeni alawo kichabona pa basi bora zatani zaenda basi anaweza kuti anthu aja athana pamene paja ndi basi tamba kukhala ndeke nako mazisinga mu mtima kuti ne ndi kupanga ine gawo limene lisu ndi litiro koma tumenemo zakhazikika zakhazikika ndithu komabe unzimu be wa umuntu wamba kundibwerera kuti chimene chindele ndi chani chikupanga inechi chabwino ndi ndinachivomeresaso basi siku linanso zimene zipalibe nzano alisa amene mamuzi ndipo lo mozi koma ndene nizanga amene nimamfana nene kwambiri koma sindinamuze polo siku limozi basi kapeza kuti pamene paja nili mulimbi andiimbira uli kuti ndada ndili mulimbi apapa nde mafuna ndikuone ndikuchoka ku meeting ndara okay bwino muzandione tinakumana mulimbi atenga kulezo kumwa ndatengana ulendo wakwina kwake uko kubala tinapezeka kuti tili kubala tinafika kumene kuja akutaka kuno kubala noko kumakhalasikana zako azimani zako ndamene uko waonawo nikuti ndi mukata azimani anzanga ndikuwaonawa ali kunoko ukamva zokuti kunoko kumapezeka azimayi ngamalo ngata kubala ndi ati anthu ache ndi amenewo kuloko mahasu baganya mulo muli chani mene muli zishango mmene momo zishango yamatani nazo amagwirisa ntchito kutoko iweyo siku lina lake uzangobwera kuno ngati pa ine kuniza kupangira lumu chipinda chako ndiye kuti iweyo mama wonse uzangozungulira mulimbe muso mangozungulira pamene muzoza bwana kumwina kungwana miza china chake kuti kwatu wachika maliro ukungwana miza uzangobwera munomo basa kupangira lendo mumo lumu yako ndiye kuti uzatuluka kunja uzikatenga mamuna kani mozi amene atakufuneyo masana amene uzulwana ngwa chipinda kale amene mundi munsika makhala pikiti ndiye ukakhala kuti wina wake wamvana naye muchite zimene tichite zimenezo ndipo ine ndi muzo kuti lumu ndienda lipira ndeka ndiye apopo ndiye tichaja namwa kuti tiphatikiza ndiacha ndi alumu ndiye nazo kuti okay ine ndizanga zimenezo kuti usadandole china chichonseya ife zathu zili pabwino basi iweyo ndrama zako uzipeza usadandaule data okay chabwino ine malungata nisingapo ndali yayi iweyo usadandaule tete zikhala basi tamazo kumwa zathu tanyamuka chikusungidwa chopukutira chichi chopukutira ndera chisunga bwino tinatero choncho tikutuluka takumana ni zimayi nawo kana khala anavala zodabwisa zije zoti sali kumalo abwino iyayi koma nzimayi olemikizika nzimayi onenepa nzimayi okongola wabwino koma anavala ndithu zoziwayika amene ndiye kuti amona zimayi amene
zima amene sangangochoka kukakhala pamene panyamukweka nayeso ndwazomwezo nayeso ndwazili ndwazomwezo ndi nafusa zokuti nayeso akutenga wamuna wa anthu ali tsopano amenewa ndi mahule chabe